Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage. Aramon tanaw po ang latest mga tugang sa Mayon Volcano. Advisory po ini para po sa Tuya Gabon. Kay ba si Jenny Matt Balyaran. Jen, good morning Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan. Sa ini na irehistrong paglinog sa Bulkang Mayon sa nakalihis na 24 oras. Alagad ang rockfall event nasa 243, 7 dome collapse pyroclastic density current event, sinduwang lava front collapse pyroclastic density ang mairehistro kang Fibok. Nahiling man ang banaag o crater glow, maluya na pagbulos kang lava hali sa summit crater. Nai-record man VP ang daily sulfur dioxide emission kang bulkan na nasa 1,621 metrikong tonelada. Mantang uminabot naman sa 500 metros ang taas kang plume, napadpad sa dakulang parte kang west-southwest and west-northwest direction. Padagos man giraray ang ground deformation, mantang sabi kang Fibok, mantinido man giraray VP na very slow effusion ang nai-record na lava flow hali sa summit crater na may labang 2.8 km sa Misigali, as in 1.3 km sa Bungagali, as in pagkulaps ng lava, sin sagkod sa 3.3 km. Sin dyan po sa Basudgali, igwa man giraray nasa 4 per kilometer man giraray. Yan mo na VP Henry ang pinakalitas sali sa Fibok, sali digdi sa News Bay. Si Direct Mar, Angel and Nicole, Jenny Balyaran, good morning. Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage.